Syalom, janah horas ma hubanta haganupan, hita inang jemaat GKPS Padang Bulan. Andohar ma haganupan hita ibagas na sehat, angkula pakon pingkiranta, ase boi hita sirsir mandihuti kebaktianta bani sadari on. Puji Tuhan, malas uhurta, halani boi ope hita pajumpah melalui ibadah live streaming, marhitei ibadah PA Seksi Inang bani sadari on, Selasa 2 November 2021. Na songon tema ni kebaktianta bani sadari on, ai ma ketaatan mendatangkan kehidupan. Sahali nari ibasahon hanami, tema ni kebaktianta bani sadari on, ai ma ketaatan mendatangkan kehidupan. Ibuat hubani nats Alkitab, Yesaya 1 ayat 17 das hubani 19. Ambilanta holi ibobahon inang Bibelvrouwta, Inang PW Narsinta Manik. Andohar ma marhitei kebaktianta on, lambin marmulia goran ni Naibata, janah hita haganupan inang pe, lambin mangarusi pasal aha do na iharosuhkon ni Naibata. Halani ai pasirsir hita ma dirinta, roh hita mamuji Tuhan, marhitei na mandoding hita, Haleluya 299. Domma ihophop Tuhanku tonduyhu, ase maluah tonduyhu tongtong. Domma isasap Tuhanku dousangku, ase manggoluh tonduyhu tongtong. Dodingkon hita humbani ayat 1 pakon ayat 3. Jolom hatani sai jalo tonduyni, ulang be ganggang humbani Tuhan in. Ulang be holang martonggo hubani, ai do gogohta bai horjani in. Dodingkon hita hubani ayat 3. Martonggo ma hita. Ipuji, ipasangap hanami Ham Tuhan, simada goluh nami. Martarima kasih do hanami Tuhan, alani tongtong do ihophop Ham tonduy nami. Roh hanami ijon na marmegah, na marmalas ni uhur, laho mamuji pakon pasangapkon goran-Mu ale Tuhan. Jongjong ma Ham Tuhan i tongah-tongah ni kebaktian nami on. Jongjong ma Ham Tuhan i tongah-tongah ni uhur pakon pingkiran nami. Ase lambin mangarusi hanami Tuhan, pasal hata-Mu na madear in. Tuhan, iondoskon hanami diri nami, iondoskon hanami kebaktian nami on, bani na mamungkah ronsi salosei, ibagas goran-Mu na mapansing in. Marhitei Anak-Mu Jesus Kristus, hanami martonggo mangindo hu Bamu. Amen. Kita akan mendengarkan firman Tuhan. Kita persiapkan hati dan pikiran kita. Kita sambut firman Tuhan dengan menyanyikan nyanyian pujian bagi Tuhan, Tak Ada Yang Mustahil. Kuyakin saat Kau berfirman, kumenang saat Kau bertindak. Hidupku hanya ditentukan oleh perkataan-Mu. Kita nyanyikan bersama-sama. Martonggo ma hita. Tarima kasih pakon puji-pujian ma isombahkon uhurnami hu lobei-lobei-Mu, Ham Tuhan Naibata Bapa paridop ni uhur, na totap marmudu-muduhon pardalanan ni goluhnami. Das bani panorang bot ni ari on Tuhan, iulaki hanami use ibadahnami PA Inang, sahali ibagas saminggu. Ibagas tenger ni uhur, marhiteihon ni ibadahnami on, lambin ipatorsa, lambin ipadear Ham paruhurannami ganup marsada-sada i lobei-lobei-Mu, age i lobei-lobei ni hasomannami jolma. Ase paruhuran pakon pangabaknami, gabe galangan na iharosuhkon uhur-Mu ma in Tuhan humbannami. Janah bani panorang on, ibagas hagalekon, ibagas keterbatasan do haganupan hanami on. Lang adong na boi ibanggahon hanami atap aha pe i lobei-lobei-Mu. Tapi marhitei hata-Mu, na torus manorus pagolpahon, pasingatkon hanami inang on, lambin margogoh hanami manlawan haganupan keinginan-keinginannami, na bertentangan bani harosuh ni uhurmu. Holong ma Ham Tuhan, tarlobih marhite hatamu memperbaharui, paubahkon goluhnami, ase gabe goluh na berkenan, goluh na totap pataridahkon kesetiaan ma in i lobei-lobeimu Tuhan. Tarima kasih Bapa, jaloonnami ma hatamu in, porsaya do hanami Tuhan, hatamu in torus manorus, na mambere gogoh na mardapot-dapot bannami. Ase margogoh hanami, mangimbang manlawan haganupan sura-sura ni dunia on, na gati mangolati hanami, laho pasautkon harosuh ni uhurmu. Ibagas Jesus Kristus hanami martonggo. Amen. Kuria na hinaholongan ni Tuhanta, tarlobih hita inang, bani panorang bot ni ari on, ambilan banta tarsurat bani Jesaya bindu 1, ipungkah humbani ayat 17, das hubani ayat 19, paihut-ihut hita ibagas uhurta, sonon ma tarsurat. Parlajari mambahen na madear, pindahi habonaron, urupi halak na hona tokoh, ondingi halak na tading maetek, apiti naboru na mabalu. Roh ma hanima, ase marturiak hita, nini Jahowa. Age pe gerger dosanima songon bunga ni dapdap, lopak do bahenonku ai songon salju. Age pe gerger songon hio hasumba, putih do bahenonku ai songon kapas. Anggo ra hanima, anjaha pambalosi hanima, hinadear ni tanoh in ma panganonnima. Tibar jai ma dasni. Syalom ma hubanta haganupan inang. Tentu anggo ididah hita teks ni ambilanta on, lang terlepas ai humbani ayat-ayat sebelum masuk bani teks ni ambilanta on. Ada apa sebenarnya dengan kehidupan umat Israel, umat yang dikasihi Tuhan, umat na pinagodang-godang ni Tuhan marhiteihon ni holongni? Mereka begitu dipelihara. Haganupan kebutuhan ni sidea, lang adong na lang isukupkon Naibata. Tapi aha do na masa bani pargoluhan ni bangsa ai? Sampe terjadi do sasintongni kemarahan, kekecewaan ni Naibata sebagai dampak humbani pambahenan ni na jahat humbani bangsa ai. Maka bani ayat 2 ihatahon ijai, tangar ma ale langit, boge ma ale tanoh, ai marsahap do Jahowa. Ini dia. Hupagodang-godang do anak, anjaha hupatimbul, hape iimbang sidea do ahu. Artini na ididah hita ijai, bangsa na ikasihi Tuhan umat Israel nongkan ai, malawan hubani Naibata. Menganggap bahwa parentah ni Naibata ai lang porlu ihorjahon, lang porlu idalankon. Padahal anggo ipaihut-ihut hita sasintongni, acara parugamaon ni sidea, penyembahan mereka kepada Tuhan lang adong na hurang. Rutinitas mereka, perayaan pesta-pesta ugama ni sidea, mardalan do haganupan. Lalu di mana letak kesalahanni, ase sampe isobut Naibata? Ini keras dan menyakitkan sebenarnya bani umatni. Bani ayat 3 ihatahon, itanda lombu do simadasi, anjaha ibotoh halode do palangka na binahen ni tuanni. Tapi anggo Israel seng itandai ahu, anjaha bangsangku seng maruhur. Hita haganupan, inang na hinaholongan ni Tuhanta Jesus Kristus, Ra songon na sedikit sakit menyakitkan do aha na ihatahon ni Tuhan Naibata ijai. Mase umat yang begitu, yang selalu kita kagum dengan penciptaan na lobih humbani na legan dompak hita jolma, hape halani pangabak, hape halani pambahenanta, boi do gabe ipatudos, ibandingkon, dibandingkan dengan santabi, santabi hubanta haganupan, ibandingkon pakon binatang peliharaan, anggo isobut ijon lombu. Hita haganupan, maka sasintongni dob konsi igorani haganupan pambahenan-pambahenan ni bangsa Israel ai, parugamaon ni sidea na torus mardalan ai. Tapi nini bani teks ni ambilanta on, parentah do on, bentuk parentah. Biasanya kalau firman Tuhan ai bentuk parentah, agak mahol do mandalankon ai. Berbeda dengan janji. Kalau janji Tuhan itu semua yang indah-indah, dan semua orang akan berlomba-lomba memperoleh janji ni Tuhan. Tapi sebelum das hubani janji ni Tuhan, bani ayat 18 ai, parlobei do iparentahkon. Aha ma nini ijai? Sudah, tinggalkan semua kelakuan-kelakuanmu yang jahat. Tapi ubah ma ai, nini, parlajari mambahen na madear, belajar. Belajar mambahen na madear. Lang ihatahon parlajari ma parugamaon, tidak. Karena mereka memang dalam hal parugamaon nongkan ai, lang adong sihataon. Dalam arti aha, manggalang do sidea torus. Mamuji Naibata do sidea haganupan. Ai mase bani ayat 13 ihatahon, Tuhan bahkan tidak mau lagi menerima galangan ni sidea i tongah-tongah ni peribadahan. Nini ayat 13, ulang be boban hanima galangan na so marnidok. Kita lihat di sana. Dahupa hagigi do ai bangku, poltak ni bulan, ari Sabat na mangadongkon partumpuan, seng tarharosuhkon ahu, hajahaton ampa na marpesta-pesta. On ma ia. Jadi anggo ididah hita ijon sasintongni Allah itu lebih menghendaki peribadahan yang tulus. Uhur pikiran na bulus. Lang apala galangan ai na iharosuhkon Naibata. Karena apa? Karena Tuhan kita itu bukanlah Tuhan yang miskin. Tuhan yang membutuhkan pemberian kita dengan sisa-sisa sinadonganta, tidak sama sekali. Maka dia mengatakan, anggo lang ibarengi hanima dengan pertobatan, dengan hamubahon ni uhur, maka tidak perlu nasiam manggalang, nini Naibata. Hita ganupan gabe bahan perenungan do on hubanta. Terlebih ma selama masa pandemi yang kita sebenarnya ibadah online secara terus-menerus, baik ibadah PAI nang sahali saminggu. Saya juga berpikir begini, apakah memang benar ketika ditayangkan ibadah wanita ini setiap Selasa jam 5, apakah memang semua orang mengikutinya? Atau hanya sebatas saya ikut, saya memberikan persembahan, satongah idihuti, satongah nari lang? Atau pertama diikuti, kemudian terakhirnya tidak? Atau sebaliknya, di tengah-tengah masuk sebentar, kemudian pegang ini dan pegang itu, halani goranni ma i rumah. Tene, naha do, ini sebenarnya sekaligus menjadi bahan evaluasi bagi kita inang secara khusus, karena kebetulan khotbah kita ini menegur dalam arti mamarentah kita, parlajari mambahen na madear. Dalam kita beribadah, apakah memang ibadah kita itu sudah berkenan dengan ibagas uhur ni Tuhan? Halani nini uhurta, anggo domma bahat hita mangkorjahon aktivitas parugamaon, martonggo, mambasa firman Tuhan, mambasa hata ni Naibata, mandihuti PA, melayani, bue mambere galangan, sering kita menganggap itulah ibadah yang sejati. Pasti ai ma na iharosuhkon Tuhan. Hape nats ni ambilanta on berbeda sekali dengan mungkin kebiasaan-kebiasaan yang sudah mendarah daging ibagas pargoluhanta. Maka pada saat ini dikatakan parlajari mambahen na madear. Pindahi habonaron, urupi halak na hona tokoh. Urupi halak na hona tokoh. Artini sasintongni, pertobatan yang dibutuhkan daripada orang-orang yang rajin beribadah adalah pambahenan dompak halak na legan, dompak hasoman. Anggo dompak sindohorta do sudah pasti. Ise pe mambotoh do mambahen na madear hubani hasomanni. Ketika dia berduka, dia datang untuk menghibur. Ketika dia ada kesusahan, dia datang untuk menolong. Tapi bagaimana dengan kehidupan orang lain yang ada di lingkungan kita? Songon ambilanta na ri minggu ai, kan? Ambilanta na minggu na lewat ai dikatakan di sana, bahen ma uhum na pintor, keadilan kepada na tading maetek, janda, pedagang ataupun panginsolat, pendatang na mardagang, ihatahon ijai. Jadi memang anggo ipadomu hita bani Jakobus 2 ayat 17, jelas do ihatahon ijai, iman tanpa perbuatan pada hakikatnya adalah mati. Kan? Lang ihatahon ijai sasintongni anggo domma sungkup maribadah sudah. Lang adong sonai istilahni. Tapi nini, ibadah yang sebenarni adalah ibarengi, iirikkon marhitei pambahenan na nyata. Pambahenan na taridah, pambahenan na boi iahapkon halak na legan. Maka urupi halak na hona tokoh, jangan juga menjadi penokoh. Kan? Jangan dipertopengkan agama, jangan dipertopengkan istilahni peribadahan-peribadahan. Nah, tapi justru yang paling nyata dikatakan di sana adalah goluhmu sehari-hari, itulah sebenarnya ibadahmu yang sesungguhnya. Bukan ketika hanya berada di gereja, bukan ketika hanya membaca firman Tuhan, bukan ketika hanya berdoa dan lain sebagainya yang berhubungan dengan upacara-upacara keagamaan. Tetapi ibadah yang sesungguhnya adalah ketika kita di luar tembok gereja, di luar ibadah, naha do tongon halak mangidah pakon mangahapkon kehadiranta. Nah, ai do na ididah kita ijai, urupi, urupi. Urupi halak. Kenapa? Karena mereka itu orang kecil. Maka mereka tidak sanggup untuk memperjuangkan haknya. Sekalipun sebenarnya mereka benar, mereka yang seharusnya mendapat keadilan. Tapi karena perlakuan-perlakuan yang curang, perlakuan-perlakuan yang tidak benar, maka mereka menjadi korban daripada ketidakadilan. Ondingi halak na tading maetek, artinya berikan perlindungan kepada orang-orang yang termarginalkan, yang tidak masuk hitungan i tongah-tongah ni simbue. Karena kenapa? Halani sidea tading maetek. Ai do horja hape. Maka bani Mateus 25 ayat 40 ai ihatahon kan? Mateus 25 ayat 40, ase ididah hita lobei sasintongni karya besar ni parugamaonta na sadokah on ai ma. Mateus 25 ayat 40 sonon ihatahon ijai. Haganup na binahen nasiam bani sahalak anggingku na etek-etek on, na hu Bangku do in ibahen nasiam. Ndak dibilang di sana haganup na binahen nasiam hubani na bayak, hubani na hebat-hebat penguasa dunia ini, na mambahen hubangku, enggak. Artini ijai ididah hita, Yesus itu menempatkan dirinya, mengidentikkan dirinya dengan orang-orang kecil, orang-orang yang hina, orang-orang yang sering tidak diperhitungkan secara hitungan duniawi. Maka ai ma na terjadi bani pargoluhan ni bangsa ai. Maka ihatahon ijai, parlajari mambahen na madear. Aha do na madear ai? Domma isobuti nongkan ijai. Apiti naboru na mabalu. Kan jelas do sasintongni. Ai aha gakni na sering terjadi bani inang na mabalu? Sering mereka itu menjadi objek tuduhan-tuduhan yang tidak baik, tuduhan-tuduhan miring. Hape ia bani pargoluhanni untuk mempertahankan kehidupan anaknya dan kehidupannya sehari-hari juga dia sudah bergumul. Ditambah lagi dengan berbagai-bagai ocehan-ocehan ataupun tuduhan-tuduhan palsu na mungkin sering ialamatkon hubani sidea. Maka anggo domma sonai nini kan, anggo domma iubah kemunafikan ni paribadahan nongkan ai, nini bani ayat 18, on ma janji pakon padan ni Tuhan. Anggo nongkan ai parentah na ngalut, kemudian bani ayat 18 isobut ma ijai sebagai janji pakon jaminan, roh ma hanima, ase marturiak hita nini Jahowa. Age pe gerger dosanima songon bunga ni dapdap, lopak do bahenonku ai songon salju. Age pe gerger songon hio hasumba, putih do bahenonku ai songon kapas. Allah senantiasa siap untuk mengampuni kehidupanta, tetapi dengan catatan memang kita harus paubahkon uhur, memang kita harus membenahi diri kita, memang kita harus membenahi peribadahan kita. Ini. Domu hubani temanta mangkatahon, ketaatan mendatangkan kehidupan. Setelah Allah mengampuni, dob konsi Naibata mangampuni haganupan dosa-dosanta, kesalahanta, palanggaron, hajahaton, na dob ihorjahon hita songon bangsa ai bani panorang ijia, nini bani teks ni ambilanta on, roh ma hanima. Kan? Ini kembali ajakan ase marturiak hita. Hata marturiak ipake ijai, berperkara sasintongni, betul enggak Allah itu Maha Pengampun? Betul enggak Allah itu Maha Baik? Anggo ra do hita manopotkon, bahkan tidak hanya manopotkon, ra paubahkon, nini ijai, sonaha pe gerger. Gerger itu kan cas. Cas do ai warna si gerger kan? Cas sekali, terang benderang, tidak tertutupi lagi hadosaon ni sidea bani panorang ijia. Tapi nini, anggo ipadear do pangabak, ipadear do horja, nini ijai age pe dosa na dob sonai casni, terangni, bueni, norakni dosa ni sidea ai, tapi nini ijon, lopak do bahenonku ai songon salju menjadi putih kembali. Ai ma idop ni uhur ni Tuhanta ai memberikan pengampunan hubanta. Jadi hita haganupan, ase ulang tene sisoya-soya peribadahanta, sisoya-soya karya-karya kita di tengah-tengah gereja yang begitu besar, pambahenan-pambahenanta, ide-ideta yang luar biasa i tongah-tongah ni gereja, i tongah-tongah ni persekutuan. Mari kita kembali merenung pelan-pelan tentang nats khotbah kita ini. Ini, merenung pelan-pelan. Parlajari mambahen na madear, pindahi habonaron, urupi halak na hona tokoh, ondingi halak na tading maetek. Jadi lang sungkup hape manatap sidea ketika Natal, musim Natal tiba kan begitu. Ipajongjong ma na tading metek, ipajongjong ma na mabalu ketika minggu lansia, minggu tading metek, lang hape sungkup sonai na imaksud bani teks ni ambilanta on, tetapi lebih kepada memperhatikan mereka dalam kehidupan sehari-harinya. Ai do na iharosuhkon. Maka bani ayat 19 tergantung hubanta. Sudah ditawarkan tadi. Ayat 19 tergantung hubanta. Anggo teks ni ambilanta on tergantung hubani bangsa ai. Anggo ra hanima, kan nai do nini kan? Ndak juga dipaksa. Halani aha? Berbagai konsekuensi sasintongni domma ipatugah nongkan ai bani ayat 17 pakon 18. Kemudian ayat 19 kembali ditawarkan, anggo ra hanima, anjaha pambalosi hanima, hinadear ni tanoh in ma panganonnima. Jadi mereka tidak lagi sampai terjadi pembuangan hu habuangan Babel. Tapi nyatanya tidak itu yang berlaku. Age pe domma ipagolpa, age pe domma ipasingat, mereka terus menghidupi kehidupan ni sidea. Tene, lang adong perubahan, tidak ada terjadi pertobatan. Maka pada akhirnya memang hukumanlah yang berlangsung kepada mereka. Age pe hukuman ai lebih kepada menekankan pembelajaran bani pargoluhan ni sidea, ase ulang anggap enteng tentang firman Tuhan. Ase ulang urah-urah malanggar hata ni Naibata. Ase ulang hampung bani parentah ni Tuhan. Maka bani ayat 19 ai ihatahon, anggo ra hanima anjaha pambalosi hanima, hinadear ni tanoh in ma panganonnima. Artinya apa yang mereka kerjakan, maka itu adalah menjadi bagian daripada hidup mereka. Nah, hita haganupan tujuanni sasintongni isobut agar kaum perempuan menyadari bahwa ketaatan orang percaya kepada Allah akan mendatangkan berkat yang melimpah dalam kehidupannya. Pada umumnya begitu. Tene, pada umumni sonai ma na terjadi. Tapi anggo adong pe i darat ni hal-hal na sonai ai, mungkin perlu kita gali lebih dalam, apakah memang kehidupanta, kehidupan ni parugamaonta domma sintong i lobei-lobei ni Naibata. Amin. Martonggo hita. Bapa na i surga, iharosuhkon Ham do Tuhan, ase gabe inang na taat hanami. Sonaha hanami sungguh bersukacita ketika kami beribadah, maka demikian juga hendaknya kami selalu bersukacita untuk memperhatikan orang-orang kecil, untuk memperhatikan para inang na mabalu yang tidak berdaya dalam kehidupannya, untuk memperhatikan orang-orang yang tidak mendapatkan keadilan, halani sidea tidak sanggup memperjuangkan hak mereka yang sepatutnya. Hanami do hape itodo Ham Tuhan, na selalu berpihak hubani sidea, na selalu membela kehidupan ni sidea Tuhan. Ngalut do tongon mandalankon parentah-Mu, kami lebih senang menghidupi janji-janji Tuhan yang penuh dengan keindahan dan manis. Tapi bani panorang on Tuhan, baiklah kami merenung di hadapan Tuhan, apakah memang ibadah kami selama ini sudah menjadi ibadah yang berkenan di hadapan Tuhan, atap adong ope na porlu sipadearonnami. Tapi Tuhan, pori pe jumpah Ham na hurang pas, na hurang dear humbannami on, sirsir do Ham mengampuni hamubahon ni uhurnami. Sirsir do Ham mengampuni segala dosa pelanggarannami. Sirsir do Ham manjalohon penyesalannami. Tanda daripada hamubahon harus dibarengi dengan penyesalan, Sehingga pertobatan yang dimaksudkan di sana bukanlah pertobatan sementara, tapi betul-betul pertobatan yang melahirkan kehidupan yang baik, pargoluhan na iharosuhkon Ham. Berbalik daripada perilaku yang Tuhan benci menjadi Tuhan sukai. Tarima kasih Bapa na i surga, age bani panorang on itonggohon hanami haganupan pargoluhan nami inang, naposo ope para inang yang masih muda, para inang na dob lansia, ra berbeda-beda do tantangan kehidupan na idompakkon ni inang na lansia pakon inang naposo ope. Tapi porsaya do hanami Tuhan, holong pakon kuasa-Mu sarupa do ipaondos Ham hubannami. Halani ai marmalas ni uhur hanami manjalohon holong pakon idop ni uhur-Mu in Tuhan. Ibagas Jesus Kristus hanami martonggo hu Bamu. Amen. Sebelum kita menaikkan segala doa permohonan kita lewat doa syafaat yang dibawakan oleh Inang Sintua Anita Aruan, kita akan bernyanyi dari buku Doding Haleluya 102. Ham tongtong ihuthononku, Jesus Sipagoluh au, seng anjai tadingkononku, Ham na paluahkon au. Dodingkon hita hubani ayat 1 pakon ayat 3. Atap aha pe na masa, malas uhur pusok pe, jolomanku na maharga na marholong ate pe. Dodingkon hita humbani ayat 3. Mari kita bersatu dalam doa. Allah Bapa yang Maha Kasih, Allah yang kami kenal di dalam nama Tuhan Yesus Kristus, kami sungguh bersyukur kepada-Mu, ya Bapa, untuk sepanjang hari ini atas penyertaan Tuhan bagi kami. Sejak kami bangun pagi, Tuhan, hingga pada sore hari ini Engkau beri kami kesempatan untuk mengikuti PA Inang setiap hari Selasa, ya Bapa. Terima kasih untuk setiap kerinduan yang boleh Tuhan letakkan di dalam hati kami, Bapa. Tuhan Yesus, sekalipun masih dalam kondisi online, ya Tuhan, PA kami, tapi kami terus bersukacita, ya Bapa, karena kami dapat memanfaatkan setiap apa yang sudah ada saat ini, Bapa, untuk menjadi berkat bagi kami. Bapa, terima kasih juga untuk kebenaran firman yang sudah kami dengarkan, yang disampaikan oleh hamba-Mu Tuhan, Inang Bifo PW Narsinta Manik ya Tuhan. Biarlah semakin Engkau tambah-tambahkan hikmat kepada Inang yang kami kasihi ini Bapa, di dalam pelayanannya menyampaikan kebenaran firman Tuhan, agar nyatalah kuasa-Mu ya Tuhan, bagi setiap orang yang menerima setiap firman-Mu melalui hamba-Mu ini. Berkati keluarganya, berkati anak-anaknya Tuhan. Biarlah Engkau ya Bapa yang beri sukacita, dan Engkau juga ya Tuhan yang menjawab setiap kerinduan yang ada pada keluarga Inang ini Tuhan. Bapa di dalam surga, kami juga berdoa ya Allah untuk seluruh tim yang sudah melayani Tuhan pada PA Inang sore hari ini ya Bapa. Mulai dari singer, mulai dari pemusik ya Tuhan, bahkan ya Bapa yang bertugas live streaming, semuanya ya Tuhan, kami serahkan ke dalam tangan-Mu ya Allah. Terima kasih Bapa juga untuk apa yang telah Tuhan nyatakan di dalam kehidupan kami masing-masing. Bapa dalam surga, kami juga berdoa ya Tuhan untuk saudara-saudara kami Tuhan di gereja kami ini GKPS Padang Bulan Tuhan, yang Tuhan izinkan mengalami kurang sehat ya Tuhan, mengalami sakit penyakit ya Bapa. Tuhan, tolonglah ya Bapa, Engkau lawat Tuhan Yesus. Kami mau serahkan Tuhan keluarga Bapak, terkhusus Bapak R.H. Tarihoran ya Bapa, yang saat ini Tuhan izinkan juga dalam kelemahan tubuh dan juga usia yang sudah lansia Tuhan. Berikanlah dia kekuatan ya Bapa. Ketika Bapak ini juga mengalami proses penyembuhan atau sedang melakukan terapi-terapi, Engkau berkati ya Tuhan, supaya dia mendapatkan kesembuhan, baik melalui obat-obatan juga yang diminum, yang dikonsumsi, maupun makanan minuman yang masuk ke dalam tubuhnya. Kiranya Engkau jamah ya Bapa, supaya dia memperoleh kesehatannya kembali, supaya boleh fit kembali Tuhan di dalam melaksanakan, melakukan kegiatannya. Bapa, kami berdoa buat istri dan juga anak-anak ya Tuhan, cucu-cucunya ya Bapa, boleh memberi semangat kepada Bapak R.H. Tarihoran ini supaya dia terus bersukacita dalam kondisi apapun yang dialaminya saat ini ya Bapa. Terima kasih Tuhan. Kami juga berdoa ya Bapa untuk orang tua kami yang kami kasihi, Nyonya S.D. Sipayung ya Tuhan, yang saat ini di usianya yang sudah lanjut, Tuhan izinkan juga dia mengalami kondisi yang lemah ya Bapa, tubuh yang lemah, dan saat ini terbaring untuk pemulihan ya Bapa. Kami berdoa, Tuhan jamah tubuhnya, berikanlah dia juga Tuhan kesehatan, kemampuan juga Tuhan untuk terus bersemangat menjalani hari-harinya ya Allah. Tuhan Yesus, biarlah Tuhan dalam kelemahan ini dia berserah ke dalam tangan-Mu ya Allah, memanggil nama Tuhan senantiasa ketika dia merasakan ada kekurangan di dalam tubuhnya Bapa. Itu semua karena faktor usia, faktor keterbatasan tubuh. Tetapi sekalipun tubuh menjadi lemah, biarlah orang tua kami ini tetap diperbaharui di dalam imannya melalui kondisinya ya Tuhan Yesus, dan dia semakin memanggil Engkau di dalam keadaan apapun yang dialami oleh orang tua kami ini. Bapa dalam surga, kami juga berdoa ya Tuhan untuk Inang Nyonya Sintua Edi Manaibaho ya Tuhan. Saat ini Tuhan izinkan Inang ini Bapa menderita saraf kejepit ya Tuhan, di mana menurut kesaksian Inang ini dia sudah pergi berobat ke Jakarta dan saat ini dia sudah kembali ke Medan, tetapi masih merasakan adanya oyong ya Tuhan, kepala yang sering pusing, dan bahkan keseimbangan tubuhnya juga terganggu oleh karena kepala yang sakit ya Tuhan. Bapa, saat ini kami pertaruhkan Inang Mama Golden Tuhan ke dalam tangan pengasihan-Mu. Berkatilah setiap obat yang diminum, berkatilah terapi-terapi yang dilakukannya ya Tuhan, supaya dia sungguh-sungguh boleh dipulihkan ya Bapa. Karena Engkau telah mempercayakan juga dia sebagai bendahara wanita di GKPS Padang Bulan Bapa. Banyak hal yang harus dikerjakan yang menjadi tanggung jawabnya di hadapan Tuhan. Karenanya kami berserah ya Bapa, jamah tubuh Inang ini Bapa, supaya supaya semakin dipulihkan, supaya semakin dikuatkan. Kami juga berdoa, Tuhan Yesus, untuk setiap siapa pun yang tidak dapat kami sebutkan satu per satu namanya, yang mungkin saat ini sedang terbaring lemah di tempat tidurnya, atau mungkin Tuhan sedang mengalami pengobatan atau apa pun, ya Bapa, di mana pun mereka. Tuhan, Engkau lawat, Engkau jamah tubuh mereka, Bapa, supaya mereka boleh kembali pulih dan dapat melakukan aktivitas seperti biasanya. Bapa di dalam surga, kami juga berdoa, ya Tuhan Yesus, untuk atas terpilihnya calon sintua dan calon syamas yang ada di gereja kami, Bapa. Biarlah Tuhan mereka boleh sungguh-sungguh memberi hati, pikiran mereka dan waktu mereka, Tuhan, untuk datang melayani Tuhan. Karena Bapa, Engkau bukan secara kebetulan mereka boleh terpilih menjadi calon sintua dan juga calon syamas. Terima kasih, Bapa di dalam surga. Kami juga berdoa, ya Bapa, untuk banyak pergumulan kami, Tuhan, di GKPS, di jemaat GKPS Padang Bulan, ya Tuhan. Apa pun yang menjadi pergumulan kami, kami mau serahkan di bawah kaki salib-Mu, Bapa. Biarlah kami pertaruhkan semua di dalam tangan-Mu. Apa pun yang menjadi kerinduan hati kami, Tuhan, biarlah Tuhan Engkau menjawab seturut dengan kehendak-Mu, ya Bapa. Tuhan Yesus, kami juga berdoa untuk bangsa dan negara kami, ya Tuhan. Kiranya Engkau memberkati bangsa dan negara kami, terlebih di dalam mengatasi masa-masa pandemi ini, ya Bapa. Yang kami tahu saat ini levelnya sudah level 2, ya Tuhan, untuk Kota Medan dan bahkan di sekitarnya, ya Allah. Kami serahkan semua, kami mengucap syukur kepada-Mu, Tuhan. Biarlah semakin hari, Tuhan, semakin Kau pulihkan sehingga betul-betul bersih Kota Medan, bahkan juga kota-kota lain di Indonesia ini, Tuhan Yesus, dari COVID-19, sehingga kami boleh kembali beraktivitas normal seperti sedia kala, sehingga kami juga dapat melakukan ibadah kami tanpa rasa khawatir, ya Tuhan, di gereja ini, sebagaimana rencana Inang GKPS Padang Bulan, ya Tuhan, untuk mengadakan kembali PA Selasa secara tatap muka. Tuhan, biarlah setiap rencana ini menjadi kekuatan bagi kami juga untuk mempersiapkan diri, dan biarlah juga Tuhan berkenan untuk memberikan ini kepada kami, ya Allah. Terima kasih, Bapa di dalam surga, terima kasih, Tuhan Yesus. Inilah doa kami, Tuhan, kami serahkan seluruh hidup kami di dalam tangan-Mu. Dan ampunilah kami, Bapa, jikalau di dalam perkataan kami, di dalam perbuatan kami, kami mendukakan hati Tuhan. Biarlah Engkau kuduskan kami dan layakkan kami, agar senantiasa kasih setia-Mu tidak pernah berlalu dari hadapan kami, ya Bapa. Terima kasih, Tuhan Yesus. Terpuji, termulia nama-Mu. Di dalam Yesus Tuhan kami berdoa dan mengucap syukur kepada-Mu. Amin. Haganupan hita inang, kita sadari bahwa kita ada karena kemurahan Tuhan. Kita hidup hanya karena Tuhan. Oleh kasih-Nya kita diberi harapan. Kita berterima kasih kepada Yesus akan segala kebaikan-Nya. Saatnya sekarang kita akan mengumpulkan yang terbaik bagi Tuhan. Kita akan mengumpulkan persembahan kita. Sembari mengumpulkan persembahan, kita bernyanyi, "Kau Hiasi Hidupku." Kau hiasi kehidupanku dengan kemurahan-Mu. Kau rancangkan masa depanku penuh dengan harapan. Kita angkat pujian ini bersama-sama. Kau hiasi kehidupan. Semuanya karena kasih-Mu. Aku hidup hari ini, semua berkat kemurahan-Mu. Kita nyanyikan kembali lagu ini. Martonggo hita use mangondoskon galanganta hubani Naibata. Ham Tuhan Naibata Bapanami, mardapot-dapot do ijalohon hanami pasu-pasu na humbamu in, na menjadi bohal bani pardagingon pakon partonduyonnami. Anggo adong pe Tuhan na ipersembahkon hanami, lang halani hagogohonnami in, lang halani na lobih kekuatannami mansarihon goluhnami. Tapi ketika Tuhan mau melimpahkon berkat-Mu humbannami, lewat setiap horja na ihorjahon tangannami Tuhan, sirsir do Ham mamasu-masu. Tontu patut do Bapa iondoskon hanami gabe galangannami, na gabe alat pakon hite-Mu, laho pabanggalhon harajaon-Mu i tongah-tongah ni dunia on. Ipakei Ham do hanami haganupan inang, ase menyadari tanggung jawabnami, bahwa parsimada do hape hanami Tuhan, untuk mendukung haporluan ni horja i tongah-tongah ni kuria-Mu in, age i tongah-tongah persekutuan seksi inang GKPS. Halani ai Bapa, pasu-pasu Ham ma galangan na sinombahkonnami on, gabe galangan na iberkati, gabe galangan na iharosuhkon uhur-Mu. Tonggo pakon elek-eleknami, tambah-tambahkon Ham homa tongtong hubannami kesehatan ni parangkulaon, kesehatan ni rohaninami, sehingga terjadi keseimbangan antara rohani dan jasmaninami, sehat haganupan Tuhan. Marhiteihon ni in, boi songon na iharosuhkon Ham pargoluhannami. Tarima kasih Tuhan, anggo panorang bot ni ari on pe, sihol hanami mardomu sirang humbani persekutuannami lewat online bani panorang bot ni ari on. Pasu-pasu tumpaki Ham ma hanami haganupan, ija pe hanami marianan, na adong i rumah, na adong mungkin sedang i kantor atau bahkan di tengah perjalanan, tapi isompatkon hanami do mengikuti ibadahnami on. Pasu-pasu tumpaki Ham ma hanami Tuhan, marhiteihon ni holong-Mu na tarsulur in. Holong ma Ham, ondos ma hanami hu Bamu, ibagas Jesus Kristus hanami martonggo. Amen. Riap ma hita mangkatahon tonggo, Ham Bapanami. Ham Bapanami na i nagori atas, sai na papansing ma goran-Mu, sai roh ma harajaon-Mu, sai saut ma harosuh ni uhur-Mu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosanami, songon panasapnami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, palua Ham ma hanami humbani pangago, ai Ham do simada harajaon, pakon hagogohon, ampa hasangapon sadokah ni dokahni. Amen. Jalo hita ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibatanta. Idop ni uhur ni Tuhanta Jesus Kristus, pakon holong ni atei ni Naibata Bapa, ampa parsaoran ni Tonduy Napansing ma, na tongtong mamasu-masu mangkasomani hita haganupan. Amen. Shalom hubanta haganupan inang, horas, selamat sore.